Samoa e, o mai a tātou tapo i atu i le tua i nei Taeao fou. O le mai le tua, e whaalongo ia i a fionga le tua. O le mea le tau te le whaalongo ai, o wae le mai le tua o tou. Tātou te talo mo le nganga pa ia. Le tua lo mātou ta mā. Wala whai mai lo watu nu ui le nei Taeao. E watu le vi inga i lau a fio. Wau mātou maua mai le nei aso sao. I lo walofa ma lo wanga le nei. Au mātou te talo. Se ia fio mai ala i lo nganga pa ia e papatisoina i mātou. Ni o mātou whai ai le nei tapua inga i le nganga a toa ma le wha maoni. Ono Yesu ko viso lo mātou ali i mo lo mātou whaono. Amen. O le whaitau wina o le awhionga pa ia o lo tātou atua. Tusi whitwhilia o le nei aso. E ale whaisinonga le tusi o le au leo leo. E wanganian tusi o Ioane i lona mta upo e valu. A mata o na whaitau mai le whai upo e whaas fulma le lua. Se e whaangata i le whaas fulma le fitu. Whaafonga maia i le whaitau wina o lana awhionga pa ia. Na whetalai atu leo Yesu ia te ila tau. A whaiolo o tau ta mane atua. Po o tau alofa mai ia tea. Wau au sau mai le atua. Ma au sau i nei. Wau fo i o te rei sau fua. O ia lava wa au wina mai ia. Se ale mea i le langona ai e o tau le upumoni. O wa tau te le ma whaia o na wha longo i lau mta upu. O tau nei lo o tau ta mane ti Apollo. Tau ta fia whaia fo i mea i tu ina nau iai lo o tau ta mā. O le fasio ta ngata i e talu le amatanga. E le tu lava i le upumoni. O wae le i tonu lava i a te ia le upumoni. A tau tala ia i le tala pepelo. O lana lava lea e tau tala ai. O wao le pepelo ia. Ma le tamao le pepelo. A o hau nei, tau te le tali tonu mai i antea. O wā o te whai atu le upumoni. O ai ea so o tau na te whai loa mai sa uanga sanga. A whai fo i o tau tala i le mea moni. Pese a le mea tau te le tali tonu mai ai i antea. O le mai le atua, e whaalongo ia i a fionga le atua. O le mea le tau te le whaalongo ai. A wai le mai le atua o tau. Nā unga i sofa te mā, ne alo ma le nganga pa ia. O maua le matua le launga, mai le tusin tātou whaita wina. E wangalia i aneno mta upo e valu. O lona whai upo e fast full ma le fitu, whiwhia e whai ma matua. O le mai le atua, e whaalongo ia i a fionga le atua. O le mea lea tau te le whaalongo ai. O wae le mai le atua o tau. O le manatu au tū, tu se lau leo leo i nei a sa. Tātou o suri o le mālo. Tātou o suri o le mālo. Wa mi o ia Israelu. Wa whai ma vai su. Leo ese pea ma yala ma te inga o lo lātou o tua. Wa puni o lātou talinga ma ua maha o lātou roto. Ma ua le fi whaalongo i le upumoni. Ala fuanga lea o lo lātou whea ngai ai pea ma pua ngā. Ma tōtu ngā o lo lātou savalinga. Wa matua whaatala noa i manatu o te ngata Israel. O lo lātou wā whawhea ngai ai ma lo lātou atua. O wau mau i o lātou langona. O le whea ngai ngā le atua, ma lo lātou ta mao Abraham. Wa lava matutoe, o lo lātou wala lava lea i le malo.
Au la tu te fili sau noa ai, o wha sau sili ma o wha mau lunga ai. Po lea lava lo la tau a mionga maanga e whai. I ngā whatia lava, e le whea ngainga o le whamamaina. O na sa idi lo la tau wawa noa i le whaarotanga. O le pōlenga leo Yesu Keriso. O la tau tau langi o Abrahamu. Aua lea mio ia mio Abrahamu. O tau langi ma whai Abrahamu ma tali pupuni e ufi ai le anga sala. Ma le whaalongo ia ano moni o le whaamoe moe o anga wha Abrahamu. O le mausali ma le maua o talitonunga wha iutaia. I le whea ngainga tuai. O se afi ua mumu sai. O whainga tāo na tineia. O ma wha wau mai pēr i taimi o Yesu i le whea ngainga fō. O tupula o la taulangi ma le wha fōlinga. O na o le taulangi ma wha fōlinga o ni tangata ua wha longo mau si tai i le tu. Peita. O ma mau ma ua le ma whai o na sawa vali ala o le tu. O le fio mai o Yesu, ma le mta upu i le upu moni. Ma le wha atoa ino le alofo o le tu. O matua i te ai te ngata i utaia. Ai mese lava o te tai o le lotu i utaia. O le au frau saio ma le au tusi upu. Ma o aiwa i lava ino la tau fausia le tu la fono wha loto i whane. E tau fia i te ngata mai le whaalongo maustai, ma whaasanga atu i mata upo le ola o loa o Yesu. O atala foia ia, o la ina ma le leta lia o le mata upo o Yesu, a toa ma le upo moni, o lo tala atu e Yesu. O le mau tu o le tustala o Ioane. Sa ida matanga le upu. O le atua foi le upu. O lo manino mai i le tusi o ai ane. Le tūlanga tu tusa o le atua ma le upu moni o Yesu lea. O le upu moni. O lo te ena e tangata i uteia o le upu o le atua o le upu moni. O le whama mafa o le saunoanga Yesu. O i la tō umolo o ola i le anga sala. E le mawhai o na whaasa o loto i le anga sala. O wā o lo tau mia. E le whamaua lunga ma le whaasa o siri. Whasio tangata a toa ma le whaalongo ma le ustai i le tua. Pai mai Yesu. E le mai le atua i la tō. O le whaalongo matadia le tua. Ma le upumon. O i la tau i e whai matangata o le malo o le tua. Whawawau. Samoa. O le talia le upumoni. E a vea masuri moni o le malo o le tua. O le tangata e talia le upumoni. E a vea ma mea tau tino le maa lo le tua. Ma e ola sao loto i le upu moni. O wae ustai ma whaalongo i le tua. O le tangata i ustai ma whaalongo i le tua. E a vea o ia ma suri moni o le maa lo le tua. So ia le wha maaina. So ia le wha taringa tuli le upu moni. O Yesu lea. O wae a vea i tātou ma polonga o le angsanga. Amen. Tātou pese o Sauniga.
Tātou whaasangatu e tātou talusanga. Tātou wifo matatalo i le tua. Le tua mamānai. Le tua mamalu. Le tua o le ola. O le tua o le malamalama. O le tua mai le amatanga i ho atu lava i le ngātaanga. Whiwhiwha ia o mātou loto i nei Taeao. Wa o mātou maua whiwhia i nei aso fau e whaapopo i aso le mātou wola. O manuia lo watunu e a fua mai o na taitai whai mālo. O na taitai whai e kālesia. E o lava i le lo loa lo watunu. O mātou vi ia lava oelo mātou tamaa. A wau o mātou manuia lava i lo walofa malo wanga ni lei. Sa whengai lo watunu amalo e kālesia e whiau mga luenga le nawa yaso. Mātou whawhitai. Ona sa e tauto lua i mātou. I wha moe moenga lo tunu i whontanga. Ai mese lau e kālesia. Whontanga Komiti SS. E vi ia lava oelo mātou tamaa. Wau e Sauniga me fia i o mātou loto. Le tua le mātou tamaa. E ina whengai nisi o lo watunu ma whaano noanga. E ala maliu ma le oti. Au mātou langona lava. Le mawhana i no pai mai mo i mātou. Whawhitai me siri. O mea tā ua wa e whaia mo le mātou wola. Ui o mātou o ni tangata le whaalongo ma le ustai i lo upumoni. Ai whawhitai e le ma whai lava o na avesea u whonga anofa mo i mātou. O mātou langona i lo mātou anganga fia whawhitai i atu oi. Whawhitai mo le tala le lei. O e whaatale le lei ai i mātou. Ma o ma mātou mauti noa ai. Le ala i le manuia e le tau o na mātou ui ai. Whawhitai mo le tuspa ia. O mātou whaitau wina. E au hao ma whaatonu. E whamanatu ia te i mātou. Le ala tonu e te tau o na mātou ui ai. Whawhitai mo le anganga pa ia lo mātou sosoani. E tautou lua i lo mātou vai mo lo mātou whatau waa. E whaatotoa ina lo mātou whatau waa lo mātou tama. Whawhitai siri i le taulanga e o foina i lo walo pelo Yesu Keviso. Na maliu ma whaalava au runga le sa tau. Ona o le tongi o laina o i mātou mo mātou se se. I ate o e pervi inga nei maso uma e le au noa. Whamangalo i mātou. Whamangalo o mātou atu nuu ma taitai. Whamangalo taitai ro e kāne sia ma utangata rotu uma. Ai mese o si o mātou atu nuu. A wau o mātou tau tino lava. O i mātou o tangata ngasanga. Whamangalo lo mātou le whaalongo. Ma lo mātou le ustai le upumoni. We au mai e ala ia Yesu Keviso. O mātou le whaonga ina lo mātou tamaa. Mātou te talo. A vea ia le toto Yesu Keviso. E furu ma ave se ina ia o mātou e le lea ma o mātou parpala i o luma. Whamanuia si o mātou atunu. Whamanuia o na taitai. Whane mālo. Whamanuia o na taitai whale kāne sia. Ai mese o lo mātou atunu antoa. Ia iai le anga le lei o oelo mātou tamaa. Fufuanga mwhatitaunga rau mālo. Ai mese rau e kāne sia i whontanga komiti taitas. I nāwa i aso fōu. Ia iai le anga le lei o oelo mātou tamaa. I maua pēa ni manatu mani langona. A wā le whafoina o si o mātou e kāne sia mo le mātou watunu. Ina ia mātou maua se atunu tō while e mū i le wanga le lei tamaa. Whamawhanwhana e o whanonoa. Whamanosi e o loto vai. Ina i mawhai o na mātou langona pia. Le mawhanawhana o oelo mātou tamaa mo i mātou. Anga le lei, ma o atu le lalorangi vevesi. Ia iai lau while mūro mātou tua. Nisi nao mātou te talo. Ma le telo anu i o mātou te talo. Tu ina atu i au luma e whaia i pēro whina ngano. Ai aua lava o mātou loto. Tu mau mai au i o mātou lunga. Le manuia o oio le tua le mātou tamaa. Le alofa siri ese o Yesu Keviso le mātou li whaona. Ia mai le mafutanga ma oia nganga pa. Ia tu mau mai i o mātou lunga ma lunga o lau whanau whatu tua le lalolangi.
Nei se o i le whaavavau lau. Amen.